Bona tete na bona yeye. Ndedi ndolo na musango. Babe dongola su. O dinala tete muna na mudi musangi. Amen. O nyola joela su la bon bunia. Di mala o langa. O kalata bibisi di bepasi mwaba na beba. Lalanga mwemba mulobe nde mwaba na mo. Na di malanga mo esele bisoti longe mwenge ya wo namba singa doila songo. Ya wo namba singa doila songo. Amulema o sidile ya pe. Wanu bambe muna mabodilo. Ya wo namba de okuse umse. Ya wo namba. Ya wo namba. Wanu bambe muna mabodilo. Ya wo namba. O kuse umse. E omiende mongo bukatende umse lambale di masobeno. Abe abisomo. Netobo tele winda mo intatan na mudimongo musangi. Momene muso yo moyasu. Mungwane biso sontane ya lango. O dinala Yesu Kristo. Amen. Bebi sedi bepasi mwaba na beba. Mwemba mwaba na mo utenitila bena. Ndeda sango Yesu Kristo. Ebe na bese. Amen. Bona tete na bona yeye. Mun mwende mwemba musukano bibela su. Mun mwemba mwepende biala babonam. Biala babonam onyola bese, onyola wasenyese. Ndeda sango Yesu Kristo ebe na bese. Amen. Abandolo njemo ye ndedi nika ende lambolena moto asibole dino. Ndedi nika ende jabea. Ndedi nika ende besungedi. Ndedi nika ende tesebela la wonja. Aboye dimba ndedi. Nika ende na bodimba njena itamba mwenye itamba mse itamba nyongi. Ndene gusanoto nangaye ne bendoti. Nindeda sango. Imaliele sonyolo. Ubetemed basu bese banja. Esi bena ndedi ke dititi. Mo nde ema weke biso. Mo pende masabangane malunge masu. Natena usula. Onyola bonbwa wenge. Muna tete muna yeye. Tonjao madonga meno. Bise mona ndeda sango Yesu Kristo. Ebe na mo. Uwele pe kwa lisane wa momenenika. Ndeda sango Yesu Kristo. Ebe na mba. Nya inyena. Wabeno ipenye. O nyola yebe idi. Nde. Ubepe elonga jungwane. Onyola ba pepe bena basi bedi senge mumunyenge. Momene tetana mse yalao o mlema manyu na bolane lao o dinala Yesu Kristo. Amen. Na mabolande wa masoma Yehova lobalasu. O nyola nin ponda na yene yala.
ina yende ya la bonam onyola mote ate esele na binda monyi tela mesomo yasu na itumte inombale na mukamu kwa dindena ndeda sangwa su Yesu Kristo ebe na bese dikase mo msusu mwao ndeo din kasa di makasa nomo dibie jemba mu yao na ndola tete onyolasu momene abi mkusa na bana banywe wele sikime oni ndedi na isi bemo tomonyasu onyola mambo wa masu anda masu mambia dibie jemba ndeda tete nde onyola onatongia namo disombisane bebolo bao asosme watete onyola mwemba mongo mboka bende na ndedi esibe na jongwa na elato moto selena dibi epeo jeselemo ya mbisabe na yalango ongwane bisoni mpambo aponda we selena diwele kwali sanele kedi donga mene mote onyola nunena ndeda sango Yesu Kristo benamo ndena mulema mwambale odinala tetemna na ndimsangi. Amen.